Для нас стало приятной новостью то, что Ойсхар с января месяца станет городом. Ну, можно сказать, все жители нашего посёлка обрадованы этой новостью. Мы надеемся и уверены в том, что вот это переименование влечёт за собой ряд вот таких положительных моментов в жизни, не то что моментов, а положительных явлений в нашей жизни. Делахь тхайн хеташ болу кхаъ дӀабийцам тхуна дерриг ала дош карор дац, бакъдерг аьлча, вай юьртан массарна а чӀогӀа кхаъ хилла хӀума ду иза, хӀокху мел долчу хӀуманна ваха ван везар, некъа арабевлла лелаш болу зударшна, берашна, массарна а аьтту болуш хьал хир ду. Массарна а кхаъ бу-кх дӀахьаххийначохь, маца хир ду те 1 январь вайна. Иштта чӀогӀа самукъане дӀадолалур ду вай иза керла шо бохуш, иштта оцунга сатесна ду-кх тхо дерриге а. Тхуна пайде дерг а, диканиг а бен тхуна Ӏедало дийр дац, я дина а дац. Цундела Ойсхаран нах ша берриге а дуьйхьна, Ӏедало бохучунна реза а бу, хазахеташ а бу. Кхин долчарна город тхуна хир ю аьлча, бакъдерг дийцича, тхуна бакъ ца хетара, хӀинца лет 50 хьалха олуш дара баккхийчара, йоккха шахьар хӀуттур ю Ойсхарх олий. ТӀаккха город хир ю олий, бакълуьйш хилла уьш, таханлера де хир долуш хилла дуьйхьна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала массо а бусалба дуьненахь, эхартахь ша сатуьйсучу дикане кхачавойла. Делахь гӀала хилча, белхаш а хир бу, тӀаккха удобстваш а хир ю, кхин йолчу, тхан реза доцуш хӀума дац, тхан посёлок чӀогӀа хаза а ю, хьалха посёлок городского типа яра хӀара. Дела реза хила вай куьйгалхочунна а, Рамзанна, тӀаккха цуьнца болчарна а, цунна тӀекхиа хӀума а, и ца хьожуш а ца дуьсу, цо ца деш а ца дуьсу. ТӀаккха хӀинца хӀара городера тхо даккхий дуьйш ду, тхайна цунах цхьа кхаъ хир бац те аьлла хеташ. Теша а ду-кх тхо, дог теша, тхайна цунах гӀуллакх хир ду аьлла. Тхо дукха хенахь дуьйна сатуьйсуш дара, хӀокху Ойсхарх хир ю бохуш, хьалхе дуьйна дара город. Тхуна боккха кхаъ баьлла а хилла цунах город ю аьлча, хӀунда аьлча престиж ма ю и мел елахь, больницаш елахь, больницаш, кхин йолахь, я обслуживание массо а ма хӀокхахь бехила хир ма дуй. Тхан Гудермесский район йолуш, посёлок йолуша, тхан массо а гӀуллакхана Гуьмсе эха дезаш дара. Тхан юьртахь хилча, и дерриг хӀума юьртахь хилча, зударшна, нахана чӀогӀа атта хир дара. Тхо даккхийна дийна долуш дац, город хуьлуш хӀокхунах. Город хуьлуш тхуна бакъдолуш чӀогӀа хаза кхаъ бу хӀара. Даккхий дуьйш ду хӀокхунах, кхуза юьртахь йина, кхиъна ю со, тӀаккха суна гуттар а хаза хеташ хӀума ду хӀара. Баркалла ойур дара оха хӀара дагадеанчунна, хӀара город тхан я иштта тӀелаьцначарна. Доккха гӀуллакх ду хета тхуна хӀара массо а агӀор. Ойсхарах город кхоллар тхуна боккха кхаъ бу, тхуна хилла ца Ӏаш а, тхан лулахошна бу, лекханай бер, лаханай бер, тхо общий вовшахтоьхна еш ю иза, тхуна массарна кхаъ хилла цунах а. Дела реза хилар дага мел деанчунна, къаьсттина вай паччахьна Рамзан Ахматовична. Тхан Ойсхарах город хир ю, тхуна чӀогӀа хаза, Дела реза хила массарна.